Kemana badan dena bateka dun sana lai bangsa e pulo oi karam dena dinyokan gai kok bakat tua buru atas sabui tapaso tabah iman di dado kota deulah bangsa hidup alum do badan macam iku oi karam den dinyokan duai Allah jale udana masalah batu duh den naita abadoso karam den dinyoati ai
Eka Tuhan dan saya meminta rendahkan jiwa rasaki karam den dinyuakan Thank you.